Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam madani. Salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So perkongsian hari ini adalah berkenaan dengan Mitsubishi ASX, di mana masalah ni dipahamkan oleh ownernya, dia terhinjut-hinjut dan juga pandai kalau naik bukit tegustan, sedangkan dia tengah masuk di tegustan. Bahasa Sabah apa ya? Teribas, termundur. Teribas lah. Bahasa Sabah. Tegustan orang tak paham orang Sabah. Mana tahu channel ini tengok oleh orang Semenanjung. Tergustan tu teribas. Jadi alhamdulillah seperti biasa, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang kita buat itu dimudahkan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini ada perkongsian di mana Mitsubishi ASX ini aduannya cukup, boleh dikatakan dia masalah ini tidaklah besar sangat kalau dipikir, tetapi jika dibiarkan takut yang beri efek sampingan yang lain. Ternyata setelah kita buat apa istilahnya ya, kita buat ujian ke kokol, memang dia teribas dan ada dia punya gambar di sini. Mungkin kameramen boleh tengok sini. Dia punya masalah dan aduan daripada customer, dia terjeking-jeking. Apa terjeking-jeking, terhinjut-hinjut. Oke, kameramen sini tengok. Ini satu kali Zul. Ini dekat sudah di kokol ya. Oke. Masuk. Tengok, lepas break dia berjalan. Berjalan tuh. Tengok di cermin tuh, degustan. Jadi ada kereta tuh. Ini nah. Ini boleh boleh ini. Boleh tegustan tuh di. Tuh. Minyak pula mau habis sudah. Oke, ini gambar kedua. Tengok. Ini kan nih dia bukit nih, lagi jalan tuh. Nampak gerak tuh. Nih di ini. Yang bagus punya memang tak boleh begini. Rosak nih. Kita tekan minyak cepat. Oke, itu aduan yang pertama. Dia kalau tengok aduan dia nih macam seolah-olah masalah tokon betul pun ada. Masalah loose pressure daripada primary and secondary pulley pun masalah. Dan berlaku lompang-lompang di dalam timing chain atau timing chain pula. Steel belt ataupun rantai dia itu. Rantai dia itu dia ada makan ataupun dia ada pre-play lah antara primary and secondary pulley, kan dihubungkan menggunakan steel belt ataupun steel chain. Oke, jadi untuk pengetahuan model ini ASX ini, dia menggunakan, memang orang sudah tahu dia CVT. CVT ini dia punya syarat menjadi CVT dia 3. Satu, dia mesti ada primary pulley, dia mesti ada secondary pulley, dan dia mesti ada steel chain ataupun steel belt. Ada kereta menggunakan steel belt, ada yang menggunakan steel chain. Dia dua-dua rantai, tapi yang lebih tahan adalah steel chain yang selalu digunakan oleh kendaraan-kendaraan lama, CVT lama, dan juga kereta-kereta sekarang ini banyak yang digunakan oleh kereta-kereta Conti ataupun kereta-kereta MERS ataupun kereta-kereta Eropa. Banyak menggunakan steel chain berbanding dengan steel belt. So perbezaan steel chain ini, dia chain macam rantai, macam timing chain punya bentuk, tapi di CVT kan. CVT maknanya ini adalah continuously variable transmission. Maknanya dia berubah, dia punya ratio pertukaran gear itu tidak ada kita rasa dia punya lag. Banding dengan 80, turun lagi. Dia tukar gear mesti jarum tu dia turun, dia naik. Kalau yang ini tidak ada. Kau tidak tahu pun dia gear berapa. Tiba-tiba dia laju. Itu namanya continuously, secara berterusan. Continuously secara berterusan. Variable itu pun boleh ubah lah. Boleh berubah secara berterusan. Itulah disebut CVT. Dan berbeza dengan AT, yaitu automotive ataupun auto transmission yang konvensional. Dia banyak menggunakan planetary gear set dan juga menggunakan drum dan juga banyak menggunakan clutch. Untuk CVT, dia juga menggunakan clutch. Dia ada 2 kelas saja, yaitu forward clutch dan juga reverse clutch. Dan dia juga ada planetary gear set, dia ada sun gear, dia ada ring gear, dan ada namanya planet carrier. Sama dengan AT, cuma dia tidak banyaklah kelas-kelas dan juga drum-drum dan juga mangkok-mangkok ayun di dalam. Jadi itu mukadimah. Apakah sebenarnya perbezaan AT dengan CVT? Dan yang mana lebih jimat minyak? Secara keseluruhannya jimat minyak memang CVT sebab dia tidak ada lag. Dia tidak berterusan, tidak ada dia turun lagi. Masa dia begini jarum itu tenakan minyak lah itu. Tapi kalau yang ini tidak ada. Masa mula-mula dia naik untuk kembang kecutkan itu puli. Tetapi ada tapinya. Dari segi cost maintenance, dari segi cost repair,
CVT lagi tinggi, walaupun komponennya tidak banyak. Dia hanya 3 barang yang utama, yaitu primary, secondary, dan juga steel bell. Dan juga dia ada beberapa kelas, cuma dua bahagian kelas lah. Forward clutch and reverse clutch. So dia untuk dia reverse. Kalau skuter dia tidak ada reverse. Sebab itu dia tidak ada lagi dia punya forward clutch ke reverse clutch. Dia menggunakan bel getah. Oke, steel apa namanya? Rubber punya getah. Itu cara kerja skuter. Tapi mekanisme kerja dia hampir sama dengan CVT kereta. CVT untuk skuter dengan CVT untuk kereta, mekanisme kembang kecut, primary and secondary. So kenapa saya bawa perbahasan ini awal-awal? Sebab sebenarnya kenapa kereta CVT dia terlalu banyak masalah. Kalau bukan putus steel bell, macam Honda yang baru sekarang, BRV, CRV, Honda City, banyak masalah steel bell putus. Kedua, kalau tidak ada steel bellnya putus, mesti berlaku leg pressure ataupun kebocoran tekanan di bagian primary and secondary. Kalau tidak ada lagi primary and secondary masalah, mesti ada masalah dari segi input shaft di dalam ataupun bearing dia berdengung. Contohnya Persona baru, NFE. Primary oke, secondary oke, steel bell oke. Berdengung lagi. Bila laju lagi 100 macam penyangat di dalam kereta. Ngongot. Ingatkan bearing tayar. Tetapi bukan tayar. Dialah bearing primary ataupun bearing secondary. Berbunyi. Ataupun bell itu sendiri ada pre-play ataupun kikisan. Menghasilkan bunyi yang tidak menyenangkan untuk kereta Iris dan juga Persona. Jadi itu mukadimah saja untuk hari ini. So kita akan tengok apa yang terjadi. Kenapa kereta ini pandai reverse? Kenapa kereta ini terinjut-injut? Ya, macam kena Parkinson ini kereta ini. Terinjut-injut dan tidak sedap lah shifting pertukaran gear dia. Ratio gearnya tidak sedap. Macam kena penyakit Parkinson lah, lebih terinjut-injut begini. Itu laporan dari owner dan saya sudah uji kereta ini memang shiftingnya tidak bagus dan juga berlaku tidak boleh dia tahan tu gigi. Kebanyakan kita masuk D, apa-apa kereta lah kita masuk D, memang dia tidak terlibat, dia tahan saja di bukit tu. Dia akan tahan. Sekiranya tidak berlaku pressure leak. Jadi sekarang ini kita akan ke kereta sana dan ini adalah part 1 dan kita akan nampak kereta ini adakah kereta ini pressure leak berlaku. Jadi kereta ini sekarang ada di hadapan saya dan kita akan tengok betulkah kereta ini ada masalah pressure leak. Dan juga berlaku masalah steel bell yang rosak, yang haus. Oke, sekarang ini kalau kita nampak di hadapan kita, inilah housing dia. Kita tengok dulu bahagian hadapan dulu. Kita cuci mata dulu sekejap. Oke. Kita tengok ini adalah bahagian housing belakang yang ada di punya parking. Yang ini namanya differential. Yang ini idler gear. Kameramen jangan terlalu jauh, ke dekat sikit. Nih. Ini adalah differential yang bersambung dengan drive shaft. Differential ini maknanya dia pembeza kalau bahasa Melayunya. Di mana di gigi sebelah menyebelah drive shaft masuk sini dan sebelah sini. Ini idler gear bersambung. Dan di sini adalah output shaft. Oke, output shaft di sini kita tengok sini dia ada 2. Oke, kita tengok dulu mukadimah lain dulu. Oke, perbezaan kereta ini dengan yang lain, dia punya oil pump dia separate. Ini oil pump dia, kameramen sini kasih flash. Oke, oil pump dia gunakan gigi macam ini, dia rantai asing, dia masuk dengan input shaft di sini. Sini. Lebih kurang inilah. So ini dia punya oil pump. Selalunya kereta lain dia punya oil pump dia gabung di sini. Tapi oil pumpnya tidak ada di sini. Kadang kereta-kereta yang Myvi, Avanza, Beza, oil pumpnya dia gabung di sini, di input shaft nih, di sini. Di oil pump. Tapi ini tiada, ini housing saja. Dia tiada oil pump di sini. Dia tiada oil pump. Oke, kita tengok di sini. Masalah lain kita tengok dia sudah cuci orang saya. Di pistonnya tiada juga spring patah. Ring getah kita sudah ganti. Getah-getahnya sini ada yang haus. Dan bukan haus, dia haus mau minum. Kita tengok dia punya planetary gear set. Tengok sini, kameramen rapat sedikit. Ini namanya pinion gear. Yang ini kita buka dulu. Ada namanya sun gear. Kita tengok. Kita tengok dulu. Kamera satu orang buka dulu. Oke, kita tengok. Oke, ini sun gear. Kita tengok sun gearnya. Ini namanya sun gear. Yang ini namanya pinion gear. Yang ini namanya planet carrier. Nih. Planet carrier. Yang ini mangkuk-mangkuk nih. Ini sun gear. Dan yang ini namanya, kalau kita tengok giginya, kameramen ke sini sedikit. Ini namanya ring gear. Jadi dia ada 2 kelas saja. Seperti mana saya cakap, forward class dan reverse class. Yang di dalamnya adalah forward class, yang di luar sini adalah reverse class. Mana kelas dia? Sekejap kita hold dulu. Oke, jadi sekarang ini kita tengok kelasnya tidak banyak berbanding dengan AT.
So sun gear pun tidak ada yang pecah giginya kameramen sini, sun gear. So tiada masalah. So planet carrier dia punya drum sudah dicuci, bearing pun tiada juga apa-apa. Jadi kita tengok dia punya direct drum tiada juga, ni okey juga. Okey. Dia punya direct drum, dia punya piston dalam ni. Ini ada piston dalam ni. Tapi kita jarang rosak lah untuk kereta ni. So kita akan tengok dia punya oil pump di bawah sini. Dia punya oil pump ni nampak. Ini oil pump dia. Dia sedut daripada oil sump, dia sedut untuk ke komponen-komponen lain. Untuk sebagai mekanisme daya pelincir, daya pelumasan dan juga daya tekan untuk piston-piston yang ada dalam. So seterusnya kita akan yang keberapa sudah aku tidak tahu. Dia punya oil cooler. Oil coolernya ni saya tengok macam baru ganti ke tidak tahu sebab ada kesan karat tu Arya Ahmad. Ada kesan karat oil cooler ni dia baru ganti. So dia ada kesan karat di sini. So saya tengok ini oil cooler baru, coba kameramen tengok baru Jadi semua oil cooler ini sama dengan case-case Beza, sama dengan case-case Exia, selalu masalah oil cooler. Dia menggunakan air. So yang ini air masuk, yang ini adalah oil cooler. Jadi dalamnya air nih, air daripada radiator. Dia masuk disejukkan minyak ATF. So kalau ini bocor dia akan bercampur dengan air tadi, ya. Dia akan bercampur dengan air. Okey. Jadi sorry ini air air dia ini dia masuk sini air. Jadi dia kasih sejuk ni sistem lah. Sistem penyejukan gearbox ni ada dua, satu menggunakan air cooler, satu dia menggunakan water cooler. Place-nya kasih ini. Ya, satu menggunakan water cooler. Jadi oil cooler yang dia baru ganti sebab ditengok sini ada kesan karat Kita tengok dia punya body valve Kameramen coba ke sini. Dia punya body valve ada kesan karat. Mana? Gimana? Memang oil coolernya pernah bocor nih orang. Dia tengok kameramen sini rapat sikit nih. Nama karat nih. Ini karat. Nampak karat? Ada laser kah? Siapa tak nampak bilang pernah ambil jauh jodohnya. Okey, sekarang kita tengok nih. Okey nih. Ini nampak nih karat. Kameramen nampak kah laser nih? Karat. Dan banyak kan dia berkarat Ini biasanya berlaku kebocoran dan oil cooler kami perasan dia memang baru ganti ya. Oil cooler dia baru ganti. Kita tengok dia baru ganti ya, oil cooler dia. Jadi memang kita perasan memang kesan karat ni memang orang ni mungkin awal lah, mungkin orang ni sebelum ni pun mungkin ya. Ini kita tengok dia punya filter ya. Dia punya filter mungkin orangnya sebelum ni pernah ganti. Dan karat-karat ni memang ada hairan lah, ada karat-karat begini biasanya ada air lah daripada oil cooler ini baru ganti ya. Nampak stiker ini pun masih ada. Mungkin orang ni kali dia bilang inilah dia bocor mungkin sebab air, tapi sebenarnya banyak lagi masalah lain kereta ni. So kita tengok dia punya magnet. Kita tengok dia punya magnet, mungkin sebelum ni dia sudah bersihkan walaupun masih tertinggal lagi serpihan-serpihan ni. Ini biasanya serpihan daripada kelas dan serpihan daripada steel belt tadi. Okey, kita nampak ni dia punya magnet, kita tengok kotor dan walaupun orang ni sebenarnya sudah pernah bikin pernah bikin tempat lain saya rasa, bukan ini workshop pertama. Mungkin dia sudah ganti filter, tapi walaupun macam mana dia masih ada tinggalan besi-besi ya. Ini besi ini asal daripada kelas forward and kelas reverse. Dan yang sekarang ini kalau kita tengok yang kita perasan adalah memang banyak karat-karat ya. Kalau kita nampak sini ya kameramen, kita tengok sini karat-karatnya banyak ya. Dan kita tengok minyaknya pun tidak berapa nih ya. Mungkin minyak ini pernah sebelum ini diganti. Tengok minyak dia sini. Nampak ni ada hitam-hitam. Ini bukan saya letak minyak hitam untuk naikkan subscriber untuk nampak gagap tidak. Memang dia sudah kotor. Dalam ni kita akan cuci. Kita tengok dia punya manual valve. Manual valve yang ini. Nah, tengok ni manual valve dia. Ni. Di sinilah dia punya R, dia punya N, dia punya sini. Sinilah punca segala yang kita bawa pergi R, pergi D, ini semua L. Semualah dia main-main begini. Ya, ini sharp namanya manual sharp. Kalau ada pre-play pun tidak boleh. Kita tarik gini, ada pre-play kah tidak? Tidak ada macamnya okey lah. Dia tidak boleh ada begini okey, jangan dia atas bawah. Okey, sekarang ni dari segi kotor ya memang kotor. Sebab dia punya solenoid pun boleh tahan juga. 1, 2, 3, 4. Ini sensor, sensornya. Jadi sekarang ni kita tengok manual valve. Oh ini sorry ya, ini manual valve aja nih. Nih, ada spring lagi dalam nih. Okey. So apa yang kita mau cerita di sini sekarang adalah kenapa benda ini boleh bermasalah. Yaitu pertama sekali kalau kita nampak berlaku kebocoran di primary spuli. Okey, primary ini adalah yang bersambung dengan input shaft daripada enjin, yaitu dari torque converter. Dan ini adalah secondary pulley, kameramen sini. Secondary pulley ini adalah yang bersambung dengan drive shaft. Ya, ini dengan drive shaft. Dia duduk ini macam. Okey, mungkin ada yang tidak berapa paham dia punya mekanisme kerja untuk kereta yang menggunakan kembang kecil. Contohlah begini, ini bel masuk. Kasih masuk dulu, mau kasih tengok terangkan macam mana mekanisme kerja dia. Coba kasih hold dulu. Oke, assalamualaikum Jadi sekarang kita sambung. Sebelum kita tes leak dua-dua primary and secondary pulley ini. Oke, di sebelah kiri saya adalah primary. Primary maknanya yang bersambung dengan input shaft, yaitu direct daripada
torque converter sambung dengan flywheel disambung dengan crankshaft. So sekarang ini kalau kita nampak bagaimanakah cara kerjanya ini barang? Ya, pertama sekali primary adalah yang bawah nih secondary. Ini secondary bersambung dengan drive shaft. Oke, jadi sekarang ini ketika dia mau laju, so contoh sekarang ini gear saat kita mau yang dia kuat, dia punya torque tapi dia tidak laju, tapi dia torque dia kuat. Ini dia akan naik ini macam. Tengok kameramen sini. Oke, ini contoh. Kita akan buat begini. Dia akan jadi besar macam nih. Ini jadi besar, ini besar depan, kecil di belakang, dia jadi laju. Bila dia kecil di sini, besar di belakang, dia jadi kuat, yaitu gear 1. Macam inilah. Sekarang dia contoh ini. Contoh sekarang ini dia kembang kecil. Contoh kalau sekarang ini jadi besar, dia jadi laju. Ini kira gear 5 lah kalau begini. Nah gini. Nampak? Dia turun naik, nampak? Ini gear bila primary besar, kecil di belakang, itu dia jadi gear 5 ataupun laju lah. Tidak ada gear 5-nya sebenarnya, dia ratio 5, laju lah. Tapi bila sebaliknya, bila di sini kecil, di sini jadi besar, itu dia jadi gear 1. Dia tidak laju tapi dia torque kuat. Torque namanya kuasa, kekuatan dia. So inilah cara kerja dia kembang kecut. Bila dia kembang ini akan otomatis kecil. Sebab dia saling sehala. Bila kembang sini mengecut, sini kembang, sini mengecut. So ini primary, ini secondary. So ini yang pergi output shaft. Sambung dengan output shaft di sini. Output shaftnya sambung di sini. Mana sudah gigi tadi itu? Contoh ini, dia sambung pergi sini, nampak? Dia sambung di gigi idler. Idler sambung dengan differential sambung dengan drive shaft. Sebetulnya pusing tayar. So sekarang ini kalau kita nampak, kita mau tahu sekarang di manakah masalah dia. Yang kedua, ada 3 masalahnya. Satu, berlaku kebocoran di primary, secondary puli, dan juga di steel belt yang ada lompang-lompang ataupun dia punya gap. Oke, sekarang kita akan minta satu orang untuk keluarkan, untuk cek dulu primary and secondary puli. Dan mungkin boleh hold dulu kamera. Oke, assalamualaikum. Kita tengok primary puli, kita akan tes angin dari bawah. Oke, ini. Alright, kita tengok bubble di sini. Dia tidak boleh ada kebocoran begini terus ya. Tuh. Ini nampak nih. Macam mendidih minyak ya. Nampak. Nampak nih. Ini bocor ya, bocor. Nampak? Kameramen nampak? Ya. Jangan risau, dia bukan minyak betul-betul, jangan takut. Dia bunyi je temberang ni angin. Nampak? Ya, tengok. Tuh, bubble ya. Nampak? Nampak bubble tu. Tuh. Sikit-sikit saja angin tu. Terus coba lagi. Sikit-sikit tuh. Itu primary ada bocor. Secondary primary ya, maknanya yang bersambung dengan input shaft daripada engine ada bocor. Oke, kita akan teruskan kepada secondary puli pula. Adakah dia bocor? Oke. Kita tengok dulu. Nanti dulu, ini dulu selesai. Oke, kasih hold dulu, kita kurangkan duration. Oke, assalamualaikum. Kita sambut. Ini primary ya. Secondary. Sorry, tengok buncungnya nih. Secondary. Ini kita akan tes, tengok di kawasan sana. Oke, bagi angin sedikit tuh. Nampak ya? Nampak kan? Bubble tuh. Sedikit. Tuh. Ada bocor ya. Kita letak sedikit wangi supaya dia tambah wangi nih barang. Kita letak. Oke, coba kameramen. Coba. Nampak gak tuh dia leaking tahu begitu sih. Tuh. Bocor ya. Primary and secondary puli nampak bocor ya. Ini secondary ya. Ini dia ada kebocoran walaupun tidak banyak tapi dikira bocor juga lah. Jadi memang sebenarnya ada juga kebocoran halus tapi tidak juga terlalu teruk begini. Jadi kita coba nih, nampak nih. Nampak nih, kita letak minyak, dia memang boleh macam minyak mendidih ya. Dia leaking ya. Primary and secondary puli dia ada leaking. So jadi apa yang itu perbahasan pertama. Jadi maksudnya sekarang ini kereta ini masalah primary, masalah secondary. Oke, secondary puli yang inilah. Yang ini lompang-lompang untuk parking punya nih. Parking lock. Dan masalah yang ketiga kereta ini adalah masalah dia punya steel belt ya. Kalau kita nampak dia punya steel belt satu, dia tajam. Kameramen ya. Ini steel belt baru ya. Ini barunya kita nih. Kita akan nampak perbezaan dia. So kalau kita nampak dia ada gap dia punya ada gap, dia punya satu tajam. Nampak nih? Coba kameramen nampak nih. Nah, dia ada gap nih. Dia punya gap banyak Ini ada pre. Ini nampak ada gap Nampak? Oke, kameramen nampak gak jarak dia nih? Oke, jadi ini satu tajam juga kameramen. Tak tahu dalam kamera nampak kan? Ini tajam Ini kalau kita pakai tangan nampak jari ini tajam di celah-celah. Dia ada berapa lapis nih? Oke, kita nampak dia ada gap. Nah, kalau kita begini dia ada gap Ada gap. Jadi itulah masalah dia sekarang. Coba kasih tunjuk dulu nih. Ini nih. Di gap dia nih. Dia ada gap. Dia ada gap macam boleh masuk satu lagi lah.
memanjang sudah steel bell nih lah. Memanjang sudah. So kita tengok yang baru. Ini yang baru pula. Satu dia tidak tajam, coba kameramen sini dia halus. Di tepi-tepinya ini halus mulus. Nah, kita nampak di sini mungkin boleh nampak perbezaan dia. Nampak dia makan menggerutu nih. Ini makan menggerutu. Ini halus. Ini menggerutu dia punya gigi ini. Dengan dia punya apa namanya? Plate ini. Dia makan tajam dan di sini pun dia tidak rata sudah. Tidak rata dia punya ini dan dia ada gap beginilah nah. Nah, dia nampak nih, nampak dia punya. Ini kita nampak dia fit ah. Dia fit, dia tidak ada apa-apa pun dia tidak nih, dia ada gap. Nah, jadi kita buat macam mana tadi? Dia ada juga nampak ya. Dia fit ah. Dia fit. Dia ada ruang untuk dia memanjang. Nah, jadi dia fit. Yang ini ya nampak? Kameramen tengok sini perbezaan dia. Ini yang lama, macam mana nampak gini kan? Nah, coba satu orang. Nah, nampak nih. Dia ada gap ah. Pegang satu orang. Kita tengok nih. Nah, nampak nih gap ah. Nih. Nah, ini ada gap macam ni. Tuh. Nah, dia terlampau teruk, lepas itu tajam di sini. Dia memanjang sudahlah. Nah, dia memanjang. Kalau kita tamat tengok dia tajam satu dan yang kedua dia ada gap panjang nih. Ini tiada gap ah. Kita tengok dia ada fit ah. Dia ada, memang dia fit. Ini pun halus. Nah, jadi bila dia halus di permukaan ini sangat penting ah sebab dia gripping antara sini dengan di sini. Oke, jadi ini adalah ini apa nih? Oh, ini dia punya output sub punya nih primary punya nih sini. Dia punya gigi lah. Jadi dia akan sambung dengan pinion gear di sini. Daripada sini dia akan sambung di sini. Coba kameramen sini. Sambung di sini. Alright. Sini. Kan? Lepas itu dia akan sambung dengan differential nih. Kalau kita pusing, differential sambung dengan drive shaft. So di sinilah dia punya output. Nah, sebab itu output dengan input sangat penting. So apa yang kita boleh buat di sini untuk makluman lah untuk kereta ini mungkin kita terpaksa apa nama ya dua saja caranya. Satu kita coba repair, ganti kit dia tengok macam mana. Yang kedua mungkin kita ganti satu ketul kalau tidak boleh repair, mana tahu shaftnya makan, bearingnya sudah makan ya. Jadi untuk keseluruhan kereta ini dia 3 masalah utama yang kita nampak: primary, secondary, rantai, steel chain, steel bell. Kalau steel chain itu dia rantai lah, dan juga yang lain setakat ini kita tidak tahu lagi. Yang penting kita mau pastikan dia tidak ada kebocoran di kedua-dua tadi benda ini. Dan untuk yang lain-lain saya rasa tiada isu. Untuk body buff kameramen saya rasa oke juga. Ya, dia punya inhibitor switch pun oke, saya rasa tiada isu. Bagian sensor-sensor tidak ada. Buat masa ini kita mungkin servis saja body buff ni dan mudah-mudahan kita dapat repair lah. Sebab benda ini sangat mahal kosnya kalau baru. Steel bell-nya sejak ini pun sudah makan ribu-ribu. Lagi primary and secondary. So itu saja penggambaran hari ini, insyaallah azan sudah. So apa yang paling penting untuk kereta CVT 41 kereta ASX, dia punya masalah terhinjut-hinjut dan dia tidak dapat tahan bila naik bukit, dia akan teribas sendiri walaupun dalam keadaan kita drive D. Jadi itu saja sekadar perkongsian 41, mudah-mudahan kami berjaya repair insyaallah. Apa yang penting mohon subscribe, like ataupun share maupun komen. Mungkin Anda pengguna kereta Mitsubishi ASX ataupun mungkin kereta lain juga yang menggunakan CVT macam Saga FLX, mungkin Honda. Boleh komen-komen yang membina. Jangan kondem, so kalau kondem kita blok lah. Sebab kita ini berkongsi saja ilmu. Jadi apa yang baik itu bukan sebab saya pandai, tapi kita share sahaja apa yang kita tahu. Semoga ilmu yang kecil ini, yang tipis ini boleh memberi manfaat pada orang lain insyaAllah. Jadi mohon maaf jika ada kekurangan sepanjang video ini. Apa yang baik itu sekali lagi saya mohon ampun. Mungkin atas sebab kejahilan saya barangkali. Tapi yang paling penting adalah kita share sahaja apa yang baik. Mudah-mudahan memberi manfaat pada orang lain. Itu saya sekian. Assalamualaikum. Thank you. Bye-bye.